Day to sacrifice rally ni horobo kokpirkha David Morasin Sodogor Koloi Bin Nuatia Song Moharani Gamarini DWF YTF Song Lamsoka Borokno Kubui kubui bukhabaino kokpiri tongo dofani bagi hor silia shal silia dofano muthangmanya sak sakni bagi wansukliya tiprasani thinang greater tipraland amchai lamsoki naharo nok huk yakari bubagrani kokpinai rokno norobo naitongdi choyakari jorani news lagu teman sini saras potong berkolor saya gitu this is khorsal nei tabuk butam ni bagai reli khali dong jeng tini bubagrani ideology nga nahoi bubagrani greater tipraland nahoi jeng khorsal no reli khailai tong sini bathak mungkoroi jeng hathai hapung bakhogoi ni jeng bubagrani mungno sara tipraland jeng pirnai sini 19 dopha jati seng joktono mile hoine tabok egloge nang seng tabok khasa nang lai tong tak seng YTF sorokno YTF sorok sini takuk sorokno seng lamjak soku sini gamari parawa matarbari gamari bisigo seng lamsoku sini YTF sorokno sini MDC sar sodagor sarno tei sini David Charno atia tei sini masang David Charno bir no atia no beseng kabai khokbai na lamsok ambai asukok sawina ani kokno orono seng press meet khaini rona rosna sapong tini seng sapong matar bare amchai ore likhaimang kami re likhaimang seng satong heboi satong to besi grei haipana kolom tui khayo engke jeng o jaga reli seng khai peleka him botok himang prosar khaimang gobang borong nogo hapka tini sini baisong belaika hambai marobo sini TWF ni baisong te sini tipramothani je leader tonai rok borok belaika sino satya go sini bangai samung numurok arrange khaisok tini tonglaika tei boni yagolo tak horobo seng tabo koro kami reli khaileinai nogo sacrifice reli seng horopan seng jora mangna khibia jora sini bangai belai khosor jora kom lama kolok phiaba jora belai kisa hani bai seng horna phan hor honlia horopan seng ya thek thu bojak phana seng him sinai ni wan sokine seng nokhar laijak sini bir babu songsin loge tongo tei kwang ma tongsin leader or nubo sini bir babu ni khokte kisa veleno hambai tabuk naidi tabuk ni o jora 6:30 7টা টামুই tongkha hor jora phiaba anse sakang sai thangka sini da David
tini sung to mani bagai haikle kosto khlaima tong tini gamari akamiyo sung phai sok pai kau hor jorao haibano sung tabok bu sung haike tongya gamari ni borok rok suno osuklai hamjagai o elaka ni borok rok sung bai baksa tebu rally himna ni bagai borok tiar ungjak hain bagai sung bu omso kosto khlaipano bakha thonoi tongo haise chini bagai borok omso khlai khatongoi phalaimani bagai sung bakha thonoi tebu rally khainan bagai tak thangai tongo sung borok no paiflaya hambaya faru tai sara tipuran borok rok no abono sanamu sungo faidi mo rally sara tipurani chini dofa hamkrai ni rally si mo thanchani rally mo sacrifice rally hunjago o rally no sung pai asak jorate sung khlai thangnai hain bagai teibo sara tiprao jara o rally no nugui tongnai bobagrana hamjagai tongnai greater tipraland hamjagai tongnai o chawao samil lengna ni bagai jottono koi haru hambai।